Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон. Республикӕйы уагъд ӕрцыдысты парламентон ӕвзӕрстытӕ. 15 азы фӕстӕ та ныр фыццаг хатт уагъд ӕрцыдысты ӕмхӕццӕ мажоритарон-пропорционалон системӕмӕ гӕсгӕ. Ӕвзӕрстытӕм ма ноджыдӕр уыдис иу хицӕндзинад, ацхатт та не мбӕстӕгтӕ равзӕрстой профессионалон парламент. Ӕвзӕрстыты хайад райстой ӕвзарджыты 65 процентӕй фылдӕр. Ӕвзарӕн фадгуытӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты изӕры аст сахатыл. Ацы сахатыл ӕхгӕд ӕрцыдысты ӕвзарӕн фадгуытӕ къамисы уӕнгтӕ райдыдтой хъӕлӕстӕ нымайын ӕмӕ уал сахатмӕ фӕбӕрӕг уыдысты развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕ. Бюллетентӕ нымайыны рӕстӕджы алы партийӕ цӕстдарӕг дӕр йӕ хъус лӕмбынӕг дардта, цӕмӕй мацы фӕткхалӕн цау ӕрцӕуа. Куыд ӕндӕрты, афтӕ фынддӕсӕм ӕвзарӕн фадыджы дӕр нымад цӕуынц хъӕлӕстӕ. Ӕвзарӕн фадыджы сӕрдар Къӕбулты Азайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы фадыджы ӕвзӕрстытӕ ацыдысты ӕмбӕлон уагыл ӕмӕ ныр та банымайын хъӕуы бюллетентӕ. Уый фӕстӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн, кандидаттӕй чи цас хъӕлӕс райста, уый. Помещение избирательного участка номер 15 было открыто в 8:00 утра, с утра. Нарушений не выявлено, люди приходили и активно проявили свою гражданскую позицию. На данный момент идет подсчет голосов. Ныр фидарӕй зӕгъӕн ис, республикӕйы парламенты ӕвдӕм ӕрсидты ӕвзӕрстытӕ уагъд кӕй ӕрцыдысты. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, информацион рауагъд абон. Боны дӕргъы нӕ уацхӕсджытӕ куыстой республикӕйы алы районы дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕппӕт ӕвзарӕн пунктты кӕй схъӕлӕс кодтой ӕвзарджыты фылдӕр хай. Ленингоры районы хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд ӕрцыд сабыр уавӕры. Цӕрджытӕ активон хайад истой ӕппӕтадӕмон хъӕлӕс кӕныны. Цӕрджытӕн ӕнцонвадаты тыххӕй Ленингоры районы гом ӕрцыдысты 10 ӕвзарӕн фадыджы. Уыцы нымӕцы Цъинагары зонӕйы дӕр. 72 ӕвзарӕн фадыг гом ӕрцыд Захъхъоры астӕуккаг скъолайы. Ам хъӕлӕс кодтой ӕввахс хъӕутӕ Цъир, Армас ӕмӕ Цъубены хъӕуты цӕрджытӕ. Ӕвзарӕн фадгуыты се ппӕты дӕр ӕвзарӕн процессмӕ сӕ хъус дардтой кандидатты цӕстдарджытӕ. Знауыры районы фӕндзай цыппӕрӕм фадыджы хъӕлӕс кодтой поселочы ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕутӕ Азват, Дӕллаг ӕмӕ Уӕллаг Цигълат, Циндар, Цъигъуа ӕмӕ Фарны хъӕуты цӕрджытӕ. Ӕвзарджытӕ банысан кодтой, абоны бонӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уыдон стыр ныфсимӕ кӕй цыдысты ӕвзӕрстытӕм. Цӕрджытӕй се нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ сӕ бон кӕмӕн не сис ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуын, уыдонмӕ та цыппар сахатӕй фӕстӕмӕ ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ цыдысты хӕдзӕрттӕм. Терегуаны фӕндзай ӕхсӕзӕм ӕвзарӕн фадыджы схъӕлӕс кодта ӕвзарджытӕн сӕ фылдӕр хай. Знауыры районы иннӕ ӕвзарӕн фадгуыты дӕр адӕм уыдысты активон. Горӕт Къуайсайы ӕвзарджытӕ сӕхӕдӕг куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ абон ӕвзарынц сӕ фидӕн. Цыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй, сывӕллӕттӕн фадат лӕвӕрдтой урнӕйы бюллетентӕ ныппарынӕн, уымӕн ӕмӕ абон хъӕлӕс кодтой сӕ рӕсугъд фидӕны фӕдыл. Цхинвалы районы ӕвзӕрстыты хайад райстой авд иумандатон кандидаты. Сатихъары хъӕуы сихормӕ схъӕлӕс кодтой ӕвзарджытӕн сӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр. Ӕвзӕрстытӕ уадзыны рӕстӕджы ам ницы фӕткхалӕн цаутӕ ӕрцыд, алчидӕр архайдта йӕ куыст цӕсгомджынӕй сӕххӕст кӕныныл. Дменисы хъӕу дӕр ӕвзарджытӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр куыст цыд штатон режимӕй. Козаты Дзерассӕ, Чертхъоты Регина, Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Централон ӕвзарӕн къамис ӕвзӕрстыты фӕстиуджыты тыххӕй развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кӕндзӕн 11 сахатыл. Ахӕм уыдысты ногбон хабӕрттӕ. Нардо фембӕлд эфиры.